First-gipa, Garoland state-na dabienga, iakoba man·jaengasajok. Da·o gnigipa, Garo Hills-ni Skotong Sojonma Turao winter capital-ko rikna demand ka·enga, iakoba on·na gita neng·nikenga. Chief Minister Conrad Sangma has said that the demand for a winter capital in Tura is related to economic development. An·ching ru·utbea batanggimin salrangonin Garo Hills-o winter capital-ko demand ka·e hunger strike ka·aniko nikna gita man·enga. Indiba confusion ba jajanide ian, ia winter capital-ara maia mancha? Aro iako Garo Hills-o maina nangenga? Ia video iani gimin ong·gen. Video-ko bon·aona nibo, unode na·a ma·sina gita man·gen. Winter capital. Iani asol miksonganide an·chingni a·dok Meghalaya-o second capital-ko Garo Hills-o rikaniko miksongenga. Aro mingsa ian winter capital-ko Turao man·aniara mai namgni ong·genchim? Aro iako asol manchara maina dabiani ong·enga? Bijinde ian a·doko second capital-ko rike jen Garo Hills-ni headquarter Turao, example, dal·dalgipa infrastructure-ko build up ka·na aro startups-rangna ba entrepreneur-rangko tangdoatna gita. Entrepreneur-ni aganengon neng·raa katta aganata ong·ode, jen an·tangon risk a·e business-ko chalaienggipa manderang. Aro conclusion-de ian, winter capital-ko man·anira second capital-o jen Turao economic development aro administration-ko tangdoatna gita. Jekai office-rangko rike, saksaba ong·bo, sakgniba ong·bo, uarangna employment opportunity-rangko provide ka·na gita. Economic development iara mai? Ian tangka paisani bidingo jekai na·a palgipaba ong·bo, na·a brenggipaba ong·bo, ba tangka paisani bidingo nang·ni income-ko tangdoatani ba nang·na cholko namdaprorotani. Example, office rikatbo. Unode nang·na ua office-o jobs-rangko man·gen. Dal·dalgipa infrastructure-rangko build up ka·bo. Jekai railway, airport, unode baitan manderangna jobs-ko man·gen. Jean poraia skiara donga, indiba jobs-tara dongjaengachim ua dakgiparangna. Apsan gita company ge·sako kuliatbo. Ua company chu·soke dal·a ong·ode uno office-rang donggen, call center-rang donggen. Uno na·a kam ka·na gita man·gen. Na·a uarangko kam ka·na gita man·ja ong·oba, na·a sweeper ba delivery iarangkode ka·na gita man·gen. Aro dingtang dingtang jobs-rangko ua company-ni nang·na provide ka·na gita man·gen. Example-na Google aro Amazon. Iarangde a·gilsako dal·dalgipa company-rang. Ia company-rangde baitan hajalni hajal manderangna kamrangko on·enggen, chanchiate niaibojok. Manderangna economic development-ko tangdoatna man·a ong·ode, saoba tangka paisa dongobade restaurant ge·sako rikatgen. Unoba saobade uano kamko ka·na gita man·gen. Iaba ge·sa namgni. Aro ian ong·ja, second capital-ko man·a ong·ode chonarema infrastructure-rangkode build up ka·na gita man·gen. Aro ka·sin ka·sin mikkangchi a·songchiga silrorogen aro namdaproroaniko nikna gita man·gen. Iarangko agananio angni agana kattarang batangpilnaba gnang, indiba ia winter capital-ara mai mancha, aro iako maina nangengachim iani gimin jaja dongenggiparangnasa ia chanchichipe agananirangko anga ia video agananga. Da·alnade iasan, gital ong·ode na·a channel-ko subscribe ka·emina notification bell icon-ko stepna gualnabe. Jedakode mikkangchiba nang·ni maibarangni gimin jaja dongenggiparangko ku·tangchin talatanirangko ia channel-oniko man·sona gita man·gen. Sakantikon mitela.